Tervist! Täna räägime mobiili-ID-st. Mis asi on mobiili-ID? Mobiili-ID on digitaalne isikutunnistus sinu telefonis. Ei ole enam vaja mõelda, kus on ID-kaarti lugeja, kus oleks sinu panga paroolikaardid või muud sellised asjad. Sinu telefon on alati sinuga kaasas ja seal töötab ka mobiili-ID. Kui mugav on mobiili-ID, sellest olen ma kutsunud täna rääkima oma kaks kolleegi, Inge ja Jaani. Tervist! Tervist. Võib-olla küsingi alguseks teie käest, et kuidas te ise mobiili-ID teenuse juurde jõudsite? Inge. Mina jõudsin huvitavalt. Ma olin hästi suur ID-kaardi kasutaja ja siis ühel päeval oli sertifikaadid lõppenud ja ma ei saanud enam kasutada. Ja ütleme niimoodi, et kodakondsus migratsiooniametisse oli pikk tee, läksin hoopis Telia esindusse, võtsin endale mobiili ID ja kasutasin teda siia maani ja rõõmselt kohe. Ja oled otsusega rahul kindlasti? Väga. Aga kuidas sina jõudsid mobiili ID-ni? Suhteliselt puht juhuslikult, et ma läksin endale töönumbrit vormistama ja siis teenindaja ütles mulle, et kas sa mobiili-ID-ga seda SIM-kaardi soovis. Ma ütlesin, et no mis seal ikka, et teeme ära. Et ma ei olnud ennevalt selle mobiili-ID-ga väga kursis, aga siis teenindaja tegi mulle mobiili-ID-ga kaardi ja siis sealt alates ma olen seda nüüd kasutanud igapäevaselt. Aha, väga lahe. Aga milline võiks olla võib-olla viimane ja kõige eredam mälestus, kus mobiili-ID tundus nagu eriti mugav? Minul oli see ühel messil. See oli tegelikult Mardi Laat tegelikult ja nägin ühte väga ilusat jakki. Ja sularaha ei olnud, pangaautomaat oli väga kaugel ja leppisin teenindaja kokku, et näed, ma teen sulle kohe siin samas ülekand ära ja kas ma võin selle jakiga ära jalutada. Ja mobiili-ID aitas, sellepärast, et ei olnud ei arvutit, ei olnud ID-kaarti, aga mobiili-ID ja telefon. Just, ehk et siis telefonis panga app kinnitasid maksa mobiili-ID-ga ja niimoodi seda ülekande koha peal tehtud. Just. Väga hea. Milline on sinu nükkene mõnus viimane kogemus mobiili-ID-ga? Suht iljuti just tegelikult paar päeva tagasi ma käisin siin Põhja regionaalhaiglas, et mul oli arstiaeg. Ja kui ma nüüd sinna haiglasse jõudsin, oli mul meelest ära läinud, kes see arst on ja millega ta täpselt tegeleb, sest et arstide töönimetus on väga keerulised. Ja nii kaua, kui ma seal koridoris kõndisin kuni registratuurini, ma võtsin lahti digiregistratuuri keskkonna, kuhu saab siis ainult mobiili-ID-ga või ID-kaardiga sisse logida. Ma logisin sisse ja ma nägin ära, kes arst on ja ma sain kohe registratuuris öelda, et mul on see arst ja ta suunas mind õigesse kohta. Ja taaskord ilma mobiili-ID-ta oleks see toiming kindlasti tunduvalt ebamugavam olnud. Just. Nii, aga suured tänud teile ja võtke ka teie omane mobiili-ID läbi selle, te näete, kuidas elu läheb tunduvalt mugavamaks.